E BYD Yuan Pro aki ta un modelo ku ta bin ku un output di 130 kilowatt. E tin un bateria di 45 kilowatt hour. Tur BYD, manera bo sa, nos ta official dealers awor aki i ta backed up ku 8 aña di bateria, main battery, òf 150 mil kilometer. E modelo ku mi ta excited p'e, paso mi ta yama e value for your money, dus un prijs hopi affordable pa, mi ta bisa, mayoria hende i e un size mediano den e section di SUV crossover. Dus eigenlijk mi ke welcome boso pa pasa pa un demo, test drive i pa wak kon comfortable e auto ta, espasioso. Esaki ta bin ku un range di 380 km NEDC, dus e un average di vanzelf kon bo ta trap ele den ki mode, si ta economic, normal or sport mode, dus e ta varia na driver, pero si, e ta pa su valor di prijs, bo ta hopi i hopi features den modelo aki. Electric seats, dus bo ta ahusta elektronikamente, bo tin su steering wheel ku ta telescopic, bo tin e cluster bo dilanti ku ta 8.8 inch, bo tin esun meimei di entertainment system ku ta just 2.8 inch, tur kos ta powered, kuero, asientonan ta leather perforated, bo tin tur control na bo man mes, dus di volume di auto pa bo rotate bo screen, voice command, cruise control, dus tin tur features nan na bo steering wheel mes, na bo man. Tur BYD vehicle di nos ta bini ku dos charger, e 110 volt i e 220 wall mount ku bo por hasi tambe na kas, instalá na kas. Pa e modelo aki Yuan Pro, bo tin, por ehèmpel, 360 camera, LED lights, komo menshoná kaba, bo por usa bo NFC card tambe pa bo habri bo auto i start bo auto. Dus bo no ta pèrdè bo safety features nan kumprando un BYD serka un official dealer. Dus esaki mi ke rekordá tur hende: protehá bo invershon, ta plaka ku bo ta invest, i kumpra na un dealer ofisial kaminda radio, tur safety features, tur kos di auto ta traha. BYD ta un marka chines, pero ku ta destiná pa e region di Karibe. Dus no un auto ku ta chines pa keda na China. Awor ku BYD ku bo voice command, bo por rotate bo screen, bo por baha e temperatura di airco, bo por hisa bo bentana, baha bentana i hopi mas. Ok, mi por invite boso, nos ta na Ultimate Automobiles, agensia ofisial di BYD, bo na Sabana Blanco 35. Nos ta habrí di djaluna pa djabièrnè, di 8 or pa 12 or i 1 or i mei pa 5 or.